Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. İlk olarak, MacBook'unuzun ekranını değiştirmek için gereken aletleri hazırlayın. Bu aletler arasında bir tornavida seti, plastik levha, pincet ve antistatik bileklik bulunmalıdır. Tornavida setinizin içerisinde P5 ve pentalobe tornavidalarının olması gerektiğini unutmayın. Ekranı değiştirmeden önce, cihazınızın tamamen kapalı olduğundan emin olun. Daha sonra, MacBook'un alt kapağını çıkarmaya başlayın. Bunun için pentalobe tornavidanızla alt kapaktaki vidaları sökün. Vidalar genellikle 10-12 adet arasında değişiklik göstermektedir. Vidaları söktükten sonra, plastik levha kullanarak alt kapağı dikkatlice kaldırın. İç kısımlarda toz veya kir birikintisi varsa, burayı temizlemek için hava üfleme cihazı kullanabilirsiniz. Şimdi ekranı çıkarmaya geçiyoruz. Ekranın yan taraflarındaki vidaları P5 tornavida ile sökün. Bu vidalar genellikle 4-6 adet arasıdır. Vidaları söktükten sonra, ekranı dikkatlice yukarı kaldırarak bağlantı kablosunu açığa çıkarın. Bağlantı kablosunu çıkarmadan önce, antistatik bilekliğinizi kullanmayı unutmayın, böylece statik elektrikten etkilenmezsiniz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu şekilde, ekran değişimi işlemini profesyonel bir teknisyene bırakabilirsiniz. Ekranı çıkardıktan sonra, yeni ekranı yerleştirmek için yine dikkatlice bağlantı kablosunu takın ve ekranı yerine oturtun. Yeni ekranın vidalarını P5 tornavida ile sıkıca yerleştirin. Vidaları sıkarken çok fazla kuvvet uygulamaktan kaçının, aksi takdirde ekranınıza zarar verebilirsiniz. Ekranın düzgün bir şekilde yerleştiğinden emin olun ve ardından alt kapağı tekrar yerine takın. Alt kapağı takarken, tüm vidaları yerine koyduğunuzdan emin olun. Son olarak, MacBook'unuzu açarak ekranın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer ekran çalışmıyorsa, bağlantıları gözden geçirmenizde fayda var. Ayrıca, tamir öncesi fiyat teklifi hizmetimizde, hangi sorunların olduğunu öğrenmek için bizlere ulaşabilirsiniz. Bu da size daha iyi bir fikir verecektir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.